Díomh a háirte tá sulab an ghuail sibh go maith, tá idir eile agam díomh inniu, ceann tá simplí, nach bhfuil mór an cócaireachta i gceist leis, agus is é bheith an inniu ná Slisíní deanta as Weetabix agus seacalaid. Ní ghlacann sé a coppla bommante le deanú ach tá siad blasta ar fad. Leis na Slisíní Weetabix seo dheanú, be na cóábhar seo a leanas díthart. Ga chopán dataí, gartha, Céire mhór spunog mála, 8 gram de seacalaid staratha, 8 mór spunog cócó, cupán cró cócó trumaithe, cupán síolta los na gréine, Céire mhór spunog uisce, agus 10 Weetabix. Chuir gach rud seachas an seachlaid is deatha mála mór le chéile, agus an sin chuir é isteach sa fósaí bia ar feadh coppla bommate go dtí go dtagann sé le chéile mar léithreid. Línéil an stán builín leis an fapar bacaile agus an sin chuir seachan máscan agus brúsí sé sa stein le spunog amid. An sin is gá an seacalaid lá ar an sárn thar baile uisce. Chur an seacalaid láite ar mhar an bhascan agus chur gach rud in san cisneoir ar feadh 2 uair ar leid. Inné coppla uair thiglead é bhaid se maithas an cisneoir agus é a ghearú ina Slisíní, agus bíonn siad seo go hálainn le cupán té. Buin saltas!